Mayai Kaba Chinjakki Mayokta Meira Khongchat Chatkhre Mayai Kaba Chinjak Lalonba amadi Naha Oiriba kayana Mayai Kaba Chinjakki ipakta taoduna leiriba asi khudakta lepkadabani haiba akanba khollao laoraduna ngarang numidang Salungphamda Meira Paibi Ima Ibelsing na Meira Khongchat Chatkhre Salungpham Apunba Meira Paibi na Sinduna pangthokpa Meira Khongchat adu Salungpham Kangyambem Mayai Leikai Laibung Mapadagi horaga Mathak Leikai Keithel lambiromda Laktuna Rally hofamda amuk halaki Meira Khongchat aduda Meira Paibi Ima Ibelsing na Naha Oiriba Sing Mayai Kaba Chinjaktagi kalhaurasi drug Lalonba Sing Maru fangna muthatlasi drug tingliba icha singi mateng panglasi amadi Narco Terrorist Sing Maru fangna muthatlasi haiba khollao singsu lauki Lalonba Maru fangna muthatlasi drug tingliba idai chapuna maki mateng pangthokpa Narco Terrorist Sing Maru kalhaurasi haido Lalonba Maru fangna muthatlasi drug tingliba idai chapuna maki mateng Narco Terrorist Sing Maru phangna Lalonba Maru phangna drug tingliba idai chapuna maki mateng Narco Terrorist Sing Maru phangna Naha Oiriba